kadokave aphan ta birta kemesen salang kedi. La Selina Rongpipi YouTube channel along kelang atum. So pini abang ke lapulo. Hai, video ta van movie semi arjuding plu pen video van longle si video van lo, koni ta kor video lo video kevan di. So lasi pini abang ke so ve. Mesen salang kedi khobor ke. So video abang le lang nang chunang. Ten teren. Pe kedamji adim pule dam nangkok po. Hi, good morning. Good morning. Good evening. After a long time, a long time means 4 days, 4 days after lo yo. Video ke ba. Hi, Bri. Hello. Asar pura tum ta ave. Baby tum pen. Baby tum pen. Oi, boss. Hello. कैसा लगा? जो मोमो। अच्छा, मोमो खाएगा ना? तो मोमो खाने लगा है। आज तो हम लोग का मुकबांग, मोमो का मुकबांग है। देखो, मेरा बेटी तो खा रहा है। इसे पी के चलो, सर्दी बुरी। Ang lang bade ni phone order sa ave ho marli to. So guys, pini video abang ke la-an henlo. Bye bye. Pini video ke la-an henlo de. Mo next video along le chetong thu nang.